Muri kano karirimbo muri kumwe na Samuel agiye kubasobanurira insiguro yako. I have decided to follow Jesus. Nafashe ingingo yo gukurikira Yesu. Nafashe ingingo yo gukurikira Yesu. Na karirimbo keza cyane, ndabifurije kugakurikirana kose kabisa. Na karirimbo karyoshe keza cyane, namwe ndabifurije gukurikira Yesu. Nafashe ingingo yo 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 gukurikira Yesu. Sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma. Oh, kabisa, akaririmbo keza cyane, akaririmbo karyoshe, akaririmbo ngusabira nawe ko wofata ingingo ntuzusubira inyuma. Nubwo ata muntu n'umwe yojana nanje, nzokomeza ndamukurikira. Nubwo ata muntu n'umwe yojana nanje, nzokomeza ndamukurikira. Nubwo ata muntu n'umwe yojana nanje, nzokomeza ndamukurikira. Sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma. Yes, no turn back, no turn back. If anyone would come after me, let me deny himself, take up a cross a day for follow me. Whoever will save his life, save a lot, but whoever lost his life, denies it, will save it. Luke 9:23, 24. Yes. The world behind me, the cross before me. Isi iri inyuma yanje, umusaraba nawe urankurikira. Isi iri inyuma yanje, umusaraba nawo urankurikira. Yes, isi iri inyuma yanje, umusaraba nawo urankurikira. Sinzosubira inyuma, no, sinzosubira inyuma. No turn back, no turn back. Sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma. Yes, ni akaririmbo keza cyane. I have decided to follow Jesus. Karirimbo, oh, I have decided to follow Jesus. Nafashe ingingo yo gukurikira Yesu. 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 Sinzosubira inyuma, oya, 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 sinzosubira inyuma. No turn back, no turn back, no turn back, no turn back. Sinzosubira inyuma, oya, sinzosubira inyuma. Nafashe ingingo yo gukurikira Yesu. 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 Thank you for watching. Mwakoze kudukurikirana. Mwari kumwe na Samuel. Mugire comment, share, subscribe. Ni kuri YouTube sawa sawa, ni Samuel TV. Samuel TV, andika Samuel TV kuri YouTube, mubandanye mukurikirana twa turirimbo tumwe dusobanuye mu rurimi rw'Icongereza.